Ich heiße Jalal und komme aus dem Iran und seit 18 Monaten, dass ich in Deutschland bin. Alors moi je m'appelle Jalal, je viens de l'Iran et ça fait 18 mois maintenant que je suis en Allemagne. Und in Deutschland, ich habe Jesus kennengelernt. Et en Allemagne, j'ai rencontré Jésus. Aber wie? Mais comment? Letztes Jahr, ich habe einmal ein Salto gemacht und danach meinen Fuß gebrochen. L'année passée, j'ai fait un salto en arrière et j'ai cassé mon pied. Und ich bin zum Arzt gefahren und der Arzt hat 4-mal meine Fußoperation gemacht. Et le médecin, je suis allé chez le médecin et lui, il a fait 4 opérations. Und er hat mir gesagt, du kannst nächste 4 Monate oder 5 Monate gehen. Et il m'a dit que dans 4 mois, dans 5 mois, tu peux marcher à nouveau. Und ich bin wieder zurück nach Hause gegangen und ich war sehr traurig, dass ich kann nicht einfach gehen, weil ich habe viele Fußschmerzen. Et moi, je suis rentré à la maison et j'étais très triste parce que je ne pouvais pas marcher sans douleur et que je dois attendre autant de temps et tout ça. Und ich war sehr traurig. Einmal ich bin da draußen gegangen, dass ich wollte die Leute sehen, mit Leuten reden und so. Et j'étais très triste et je suis sorti en ville pour sortir et pour parler avec les gens, pour voir les gens. Und plötzlich 2 Menschen sind zu mir gekommen und sie haben mir gesagt, was ist los, warum dein Fuß ist so. Und habe ich gesagt, ich habe Salto gemacht, so. Et d'un coup, il y a 2 personnes qui se sont approchées et ils ont demandé qu'est-ce qui se passe, pourquoi tu as mal. Mais je lui ai dit que je faisais un salto, je me suis cassé le pied. Und sie haben mir gesagt, wir dürfen das für deinen Fuß beten, dein Fuß wird besser. Et ils ont dit que est-ce qu'on peut prier pour ton pied et ton pied il va aller mieux. Und danach du kannst einfach gehen. Et après tu peux marcher. Und ich war Muslim und ich habe viele gelacht und ich habe gesagt, das funktioniert nicht. Moi j'étais musulman et j'ai beaucoup rigolé et j'ai dit ça marche pas. Weil vorletzte Woche ich war im Krankenhaus und der Arzt hat mir gesagt, du kannst nächste 4 Monate oder 5 Monate gehen. Et la semaine passée j'étais chez le médecin à l'hôpital, il m'a dit ça va prendre 5 mois que tu pourras remarcher. Aber sie haben mir gesagt, bitte, wir müssen für deinen Fuß beten, dein Fuß wird besser und danach du kannst einfach gehen. Et ils m'ont dit, mais on peut prier pour toi, tu verras, ça va aller mieux et après tu vas pouvoir marcher. Und dann, ich habe gesagt, okay, bitte schön. Und sie haben für mich gebetet. Et après j'ai dit, ok, alors ils ont prié pour moi. Und sie haben mir gesagt, steh auf, jetzt du kannst gehen. Et après ils ont dit, lève-toi maintenant et marche. Und dann habe ich auch gelacht, ich habe gesagt, das geht nicht, ich weiß, ich kann nicht gehen. Et après je rigolais, j'ai dit ça marche pas, je peux pas marcher. Und sie haben mir gesagt, doch, du kannst gehen, steh auf und geh. Et après ils ont dit, si, lève-toi et marche une fois. Und ich hatte viele Stress, aber ich bin aufgestanden und danach langsam, ein Schritt, 2 Schritte und ohne Schmerzen, ich konnte einfach gehen. Et après j'ai essayé, je me suis levé. Et j'ai commencé à marcher, et un prochain pas, et d'un coup, je pouvais marcher sans douleur. Und dann ich habe geweint und ich habe gesagt, wie kann ich einfach gehen? Et j'ai pleuré, je me suis dit, mais comment je peux marcher maintenant? Und sie haben mir gesagt, dass Jesus hat dich geholfen, deinen Fuß geheilt. Et après, ils m'ont dit que c'est Jésus qui t'a aidé, qui a guéri ton pied. Und ich habe gesagt, ich möchte jetzt in diesem Moment gerettet werden. Und ich habe Jesus gefunden. Et j'ai dit, maintenant, dans ce moment, je veux être sauvé, je rencontre Jésus. Ja, und danach ich bin Christ geworden und bis jetzt 1 Jahr, ich glaube, ich komme in der Gemeinde, Kirche beten und so. Et maintenant, je suis devenu chrétien. Maintenant, je viens dans une église, je prie, je fais des choses avec Dieu. Und meine Freunde alle verstehen, dass ich Christ geworden und alle haben mich lächerlich gemacht. Et mes amis, ils ont tous compris que je suis devenu chrétien et ils se sont moqués de moi. Und danach ich habe in der Bibel gelesen, dass Jesus hat gesagt, wenn du zu mir kommen, andere Leute machen dich lächerlich. Et après, j'ai lu dans la Bible que Jésus a dit, quand tu viens à moi, il y a d'autres personnes qui vont se moquer de toi. Aber du musst nicht traurig werden. Mais tu dois pas devenir triste pour ça. Und ich bin nicht traurig geworden und ich bin fröhlich geworden. Et ça m'a pas rendu triste, mais ça m'a donné une joie en fait. Und jetzt
ich finde und ich bin sicher, dass mein Leben ist sehr schön und einfach. Ich freue mich so sehr. Moi, je suis convaincu et là, je suis vraiment très heureux et ma vie est simple et je suis vraiment très heureux. Ja, und das war's. Et ça, c'était tout.